One, two, three, four. Hola, mosetas! Buena nueit! Me que llamo Kimberly Ann R. Emerenciana, tiengo 19 anadas. Soi naixida de Novaliches, Quezon City. Soi filla mayor de Jean y Ana Emerenciana y tiengo dos chermans menor. Soi fendo estudios a Universidad de Santo Tomás. Me fa goyo veyer videos de Netflix y YouTube, salir con unos míos amigos, minchar menchada chaponesa y coreana, uner-me a diferents organizaciones y a escuela, sobre tot, fer feliz a la chent. Muchas gracias por acostar-me. Rasmia contra o coronavirus. Buena nueit! Me clamo Shannon Fernando, tiengo 19 anyadas. Soi naixida de Malolos, Bulacan. Soi fendo estudios na Universidad de Santo Tomás. Tiengo tres chermans. Me fa goyo de viachar, estar con os míos amigos y asquitar música. Muitas gracias por asquitar-me. Rasmia contra o coronavirus. Buena nueit! Me clamo Nadine Beatriz R. Escalao, tiengo 18 anyadas. Vivo en Cainta, Rizal. Soi naixida de 9 mayo de 2001. Soi fendo estudios de Universidad de Santo Tomás. Tiengo dos chermans, clamas Adam y Job. Me fa goyo de atracciones u dramas coreanos, veyendo tutoriales de baile, practicando para mas baile TikTok. Tamién me fa goyo veyer videos de mukbang en YouTube porque me encanta minchar. Levanta siempre as mans y mantén saludable. Sé productiva para ixa cuarentena. Baba agüe y mantén-na hidratada. Muchas gracias por asistir-me. Rasmia contra o coronavirus. Hola a tots! O mío nombre ye Gwyneth Andy Espallardo, pero puetz clamar-me Guay. Soi cumplindo 19 a la fin d'iste mes. Os nombres d'os míos pais son Eugenia y René. Me fa goyo de veyer Netflix, cocinar y minchar. Soi fendo estudios na Universidad de Santo Tomás y actualment soi prenendo o bachillerato en Artes en Comunicación. Ixo ye tot, tots. Gracias por escuitar. Rasmia contra o coronavirus. Fuck it.